Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagayam ang nagpailinga di tinagan nga Angeline. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat nga ibinglay ti pakasarita iti biyag, barang makaipaay iti basit nga adal. Naikamangak iti may sa anaanos a pamilya, ngem siyak tinagbiddot. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Angeline dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Kabanbantayan matgayam dito'y ayan nyo. Saan akasla ijay ayan mi akapatagan? Wen, sapay la ko ma. Tasaan ka amapupay? Saan? Apay ko maamaupayak. Nagmayat tupay. Agyaman no kasta. Di ka madanagan. Magustuak dito'y. Nasayaat niyo rin no kasta. O wala, ituloy tantimag na. Tapno makadanon ta ni Jibalay. At da kami nanang. Ay, da kayo matgayam daytan anak ko. Agmano ak, nana. Ay, kasya na ka ti Diyos. Manaumunag kayo. Imbagman, tanaka umay kabalasang ko. Wan, nana. Gaputa kayat kayo amam-am mo. Kan kayat ko ti pumasyar dito'y. Pagyamanak day tabalasang ko. Ala, agmerienda kayo pay. Ada na prito akamote. Sapay ko mata magustuam balasang ko. Magustuak launay, nana. Manmano ti kastoy ijay ayan mi. Agyaman na karon do kasta. Ala, agmerienda kayo pay. Pangururayan tayo kanitatam nga igme. Kasano? Matuloy ti kalay sayo iti boyfriend mo? Wan, nanang. Di ka lapdan iti kayat mo, anak ko. Ngam laglagi pa ma. Sabalin ton tibiyag mo no adan asawam. Wan, tatang. Laglagi pag-akanayon dayta. Nasayaat mo't, anak ko. Kan masapol nga amom ti makibagay iti pakaikamangam. Husto ti kunati inam, anak ko. Ngarigat ti maikamang. Isu ang masapol nga awatem ti amin. Wan, tatang. Itatanalpasan ti kasarta. Agawid ta ni Jayan mi. Bakit? Wan, alakay. Agyaman na ka. Gaputa kayat mo ti agnay ti Jayan mi. Apay ko maadyak kayat. Mayat tupay ijay ayan nyo. Naanos dananang kantatang. Ay na, maragsakan na kiti daytang imbagam. Bakit? Imbaglaki din. Takaalaam dananang kantatang ko. Awan mo't problema kadakwada. Naasikaso dan tupay kanya. Ala nga Rod, isaganam dagiti arwate mo itugot ta ijayan mi. Irwa mon ti bagim dito'y balasang ko. Talaga kasto iti panagbiag may dito'y away. Wan, tatang, di kay madanagan. Agihaman kami no kasta balasang ko. Maawatan kamot kit de. Gaputa agdadamo kapay dito'y. Sigurado ama ikawa ka. Sana bali, tatang, mairwamak tumatlaang. Wan matkit di Adu nga may hindi tinagdumaan tayo. Ngam tilaang kidawakan ka, katipan nakaawat mo. Wan, tatang. Ibagbagak laang dagito'y tapno di ka makmaklaat. Laglagi pa, kamangkan ti pamilya may. Wan, tatang. Katagyaman ak unay. Gaputa mariknak ti panangipatigyo kanya. Bakit? Rumara kon. Ni, nagsapa ka unay lakay. Di ka pa'y nangan. Mga anak to ni Kalapaw. Ha?
Apay, adda na luto a balunam? Ay kat addan nasapa ni nanang ang nagisaang. Bakit? Mapanakon? Unay mo't day ta kinasapa mon lakay. Kasla samsambutam ti oras. Saan? Tapno ado ti malpas ko Ala, agan-anad ka nga rod. Wan bakit? Ay, wan gayam. Rumwarmot laang dananang kantatang inton madamdama. Si kanti makamong agluto inton malam, ha? Labaan pa'y dagiti nagmurangan tayo. Si kanti makamo diti balay. Ha? Oh, apay? Adda ka di parekot? Ay, awan lakay. Sige, mapanakon. Sige, agan-anad ka. Hello, Nanang. Hello, anak. Nanang. Apay, adda ka di parikot mo? Awan matkit di Nanang. Maikawak lang amin. Apay ka di, anak ko. Kastoy gayam dito'y ayan mi. Pati babae mapanda ijay garden kantalon. Agbagkat dapay. Talaga akasta, anak ko. Kita umad ngamin ti klase ti trabaho da. Kan maysa, talaga nagagat da. Ngamkas la maikawa ak Nanang. Saan akasla di nga agtagibalay laang ti babae? Apay, napadasa mon ay ati nagbagkat. Saan matkit di? Ngam manipod masikugak. Trabaho mata namin. Agan-anos ka anak ko. Wan, Nanang. Kastoy matgayam dito Siyak amin kag trabaho iti balay. Uray adda anak ko. Aggunayak lang ta. Bakit? Ni, adda ka matgayam dito, lakay. Wan bakit? Nakalabakan? Wan. Nasayaat no kasta. Apay ka di. Mapanta ko may di garden. Ha? Nalakalang mat kiti tarami dami jay. Agparot ka lang kadagiti root. Kasano ti anak ta? Damat ni Jess aburidok mi Isupay lang tagawer. Sa nabale, tatakkelan di anak ta. Sige nga rod lakay. Sumurutak ijay garden. Ure umunakan niya gawid pa kahit. Ang mga nagsangsangitan di anak ta. Wan lakay. Agluto kan tumatan iti pangaldawan tayo. Wan lakay. Ang mga nusaan pa'y ngamin niya gawid ni nanang. Di na maliwayan ti umana. Sige ang arod. Saan nga ta nagluto ni Jessa? Kitaan to Ngam, amangan no marigatan. Nakarkaro no naturog ti anak ta. Sige nga rod. Agan anos ka bakit? Talaga kasta dito Ngam no di mo kabalan. Ibagang tapno mo mi. Wan lakay. Sige nga rod, inakon. Agsasaruno mo ti maaramid dito Saan akasla ijay ayan mi? Mabainak tumat ngamin amang ibaga. Amangan no ibagada asado utak. Lakay. Ada ko maibaga. Anya day jay? Agawid kami kumapay laang ijay lugar mi. Kailiw ko nga minundana ng kantatang. Ay ka, tuwa na. Ngam, saan ka makasurot ka da kayo? Saan pa'y mat ngamin analpas ti panagmula kitinatang? Sana bale. Sumurot kanto inton addawayam. Sige, sabagay. Saan kayo mat siguro ngagbayag ijay? Depende, lakay. Uray day ta dua alawas ko malayang bagat. Ta sigurado, akailiw kayon to ita anak ta. Sige nga rod. Kat agyaman na ka. Gaputa pinatgam tikid daw ko, lakay. Mabalin ayamat ta saan. Adda ijay tinaganak mo. Iso arumbang laeng asarong karam ida.
Bagman tanalagip mo pa'y tinagawid, anak ko. Wen nga raw, kailiw kayon. Kailiw kayo mat nga minen, tatang, nanang. Ang maapay ngay, saan yung mat akakuyog ti asawa, manakaw? Makumikom nga min ijay garden na, tatang. Kasta aya. Kat inbagam kumaa at sumurot latta intun malpas ti trabaho na. Sumurot siguro dayjay, nanang. Nasayaat no kasta. Kat, kaano kayo ngay nga agsubli ijay? Saan kami nga agsubli ijay, nanang? Tatang, kasladyak kayaten ijay? Anya? Kabayatan ti pa nagmerienda tayaw. Damagak man, no apay anak ko na, madimon kayat ti agsubli, ijay, ayat ti asawa manak ka. At daka di parikot yu adwa. Awan, tatang. Naanos ti asawa. Uray dagiti dadakkel na. Awan ti makunak kadakwada. Oh, matlagayam. Ngam apay nga rod ako na maadikan agsubli. Awan, nanang. Tatang. Agpudno ka man anak ka. At daka di saan yu anak kinawatan ni ti asawam. Awan, tatang. Kas lang amin jak maanusan ti panagbiag ijay. Ha? Saan ngamin akasla ditoy? Ano babae ka? Agtagibalay ka laang. Ijay, sumurot ka ijay garden. Talon. Wano sa dino pa'y dita. Uray addan anak mo. Rumwar kalat na. Tajay kabsat da nga ubing ti pagaw-awiran da. Ay na, anak ko. Si kagayam ti ayan ti bidot. Kanayon kumot nga ibaga idi. Arong benglaeng abagayam. No anya ti estilo ti panagbiag da. Anya nga rod kat si katina ikamang ijay. Kanunungak ti imbaga ti ina manakaw. Sabali ijay, sabali mat ditoy. Ken damagak man anakaw. Naibagam ka di day taaban, nagiti asawam. Saan, tatang? May sapay day taabidot mo. Rumbang lang nga imbagam ko maiti asawam. Tapno ammo na mait, no anya ti marikrik nam. Hello, Lakay. Hello, bakit? Kumusta kan? Di kay ka di pa agsubli dito eh? Wala kay. Agsubli kami to. Kaano nga eh? Makitan to. Kayat ko pa'y tiagyan dito'y balay mi. Sige nga rod bakit? Uraig ti pa nagsubli yung itanak ta. Wala kay. Sige, bye. Di ka di asawam ti mawag anak ka. Wan, tatang. Kahit damdamagan na no kaano ti pa nagsubliyaw ijay lugar da? Kasta nga rod, tatang. Mailiwan ka da kayo ti asawam. Tatang. Panunut man na imbag ti imbagami kininanang mau. Saan nga umdas ti rason mau, tapno saan kan nga agsublay iti asawam. Pimasyar kami abalayan. Takailiw men da Angeline, kandagiti apo ko tayaw. Ayawan abalayan. Jessie. Ibagam ko mano da parikot mo, Angeline. Sakon ti mangibaga. No apay asa na nagsubli ti asawa medyo balayaw. Kat sapay lakuma, tamawatam, kan mapasensyaam. Naikawa ka nung amin. Gaputasan akasla dito'y ayan may, at ibabae kat agtagibalay laang. Anya? Pasensya anak ko malakay. Ngam agpaiso ti imbaga ni tatang. Ngam, ape adi mo ngamin imbagbaga kanyak. Tapno amok mati nararamid ko Unmat nga agpaiso, balasang ko. Maawatan ka matkat. Katsapay lakuma, tamapakawan na kami, noan yaman tinagkurkurangan mikan ka. Siyak ti rumbang apakawan ninyo, tatang. Gaputan siyak ti nagbidot.
Siyak tinaikamang. Iso arumbang laang asyak kuma, ti makibagay. Nakaamirisak asyak gayam tinagbidot. Nang runa tamakaawat gayam ti asawak, ken dagiti katuganga. Ket ita, naragsak kamin asa nga pamilya. Ket tibalakad ko kadagiti amin ana asawaan, ken makiasawa paylaang, masapul nga amuyo nga adalan ken bagayan ti panagbiag iti pakaykamangan nyo. Tapno natalinaay ti amin. Alakastan katagyaman akunay, tuy pagayam mo, Angeline. Angeline pagayam ko, agyaman akunay iti kapanangibinglay iti pakasaritaam. Ket sapel ako tagtultuloyen ti ragsakyo, ket agtalinaed ti kinaurnos ti panaglalangan nyo. Bueno papagayam, may kanangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinged ti tinagan nga Angeline, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Ernalyn Abance Ansyong. Kaniti matdireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.